Nyob zoo no kwv tij na, tsis hais sab ntuj twg li, yog koj tsav luv ces koj tig pob ntseg los mloog na. Ok, hlob Li Nyug yuav tuaj piav me me tswv yim rau nej tsav luv, mas rau qhov hais tias tib neeg no tsis xyuam xim tiag tiag. Txhob saib lub maum rhuav tsis muaj nuj nqes no kwv tij na, kuv hais rau nej os, yog nej tsav luv ces yog nej pom lub maum rhuav los na, neither you speed up fast far away from the semi truck as you can, or slow the fuck down. Okay, stay far away. Txhob tsav luv ntawm ib sab ntawm lub maum rhuav, txhob tsav luv raws lub maum rhuav pob tw, txhob tsav luv cia lub maum rhuav nyob ntawm yus pob tw na. Ok, kuv rov qab hais dua los, txhob tsav luv ntawm ib sab ntawm lub maum rhuav na. Es maum rhuav pais ib sab ces yus nyob ib sab os. Qhov no ib pliag yog luag tsis pom yus ces luag lem los ces yus paim quav na. Ok, ho yog koj nyob nram koj raws maum rhuav pob tw, puas yog? Ces koj tsis pom hauv ntej ne puas yog? Koj tsis pom hauv ntej ces muaj dab tsi ces yus, koj qhov percent es yuav ua lub sib tsoo no na loj heev na. Ok, ho yog hais tias koj tso lub maum rhuav raws koj pob tw ne puas yog? Tsam ib pliag tus xuaj na tsis faj ne, tsis xyuam xim ces los tsoo yus ne, nws lub loj tshaj yus lub lawm, ces tsoo yus ces muab yus ua sandwich xwb. Never drive side by side with a semi truck. And never tailgate a semi truck because this big old semi truck, you know, it hinder your view. When it hinder your view, the chances of you getting into an accident is a high degree. And never allow the semi truck to follow you because the driver might not pay attention and crash into you and sandwich your ass, okay? You gotta be smart, you know. Kuv hais nej na, yog maum rhuav muab nej luam tuag na, luag hais li cas? It's an accident. Okay, nej nco ntsoov hais tias yog hais tias lub maum rhuav los muab nej luam tuag lawm na, Meskas coj tus driver no coj mus kuaj seb nws puas muaj yeeb muaj tshuaj los muaj cawv hauv nws lub cev. Yog nws tsis muaj ces they call it accident. Koj txoj sia tag ces lawv muab sau hais tias accident, ces tus driver no na, tus thaub tsav lub maum rhuav no nws rov qab mus ua nws lub neej ces koj tuag. Okay, mas rau qhov hais tias koj twv maum rhuav na, ua neej nyob na, koj lub luv lub luv me os, koj txhob twv lub maum rhuav, lub maum rhuav loj loj na. Koj txhob saib hais tias lub maum rhuav tsis muaj nuj nqes. Thaum koj tsav koj yuav nkag hauv freeway na, nco ntsoov na, kuv qhia nej na, kuv pom ntau tus na, nej yeej tsis ntsia txoj kev hauv freeway seb luv puas los ceev los luv puas los qeeb, seb puas muaj luv nyob ntawm nej ib sab li na. Thaum nej tig ntsia ces nej twb txog ntua hauv freeway, nej mam tig ntsia nej sab laug no seb puas muaj. Thaum no lig lawm lauj. Peb cov no peb tsav maum rhuav na, kuv qhia nej na, peb tsis txuag nej os. Yog thaum nej nkag loo hauv freeway los es nej tsis ntsia es nej thaum twg nej nyob kiag ntawm kuv ib sab na, es nej mam tig ntsia ces kuv lub maum rhuav twb nyob ntawd na, kuv tsis zam kev rau nej li. Yog nej tseem los twv ces tuag xwb, kuv luam nej tuag xwb tiag. Thaum koj yuav nkag hauv koj twb ntsia lawm na. Yog hais tias koj xoom xais hais tias lub maum rhuav los ceev dhau, ces koj yuav tsum tsuj brake thoob qab kom tos lub maum rhuav dhau kiag koj mas koj mam mus kiag. Yog thaum koj teb los hauv freeway, koj yuav tsum roj kom koj lub luv khiav ceev kom koj khiav ceev tshaj nws na ces koj tej dhau plaws nws na. Tsis txhob es tos txog nws ib sab es koj mam slow down los koj mam tsuj kom ceev los koj mam tsuj kom qeeb na. Ua neej nyob txhob twv lub maum rhuav na. Kuv qhia nej tiag tiag, nej tsis yeej nej lub me luag lub loj li. Sib nraus nej kawg tuag xwb. Nej tuag ces tas dawb tas do xwb tiag, tsis muaj nuj nqes na. Cov neeg es raug maum rhuav luam no yog ruaj ruaj, Lawv tsis yog li ib txhia xav twv mus rhuav, lawv tsis yog li cov neeg ruam es pheej raws mus rhuav qab na, lawv tsis yog cov neeg ruam es nyob ntawm mus rhuav ib sab na. Yog cov pes hais tias traffic jam lawm, lub coob coob es nej nkag yuav xwb no ces tseem nej nkag yuav los kuv hais rau nej na, txhob tsav, txhob pub lub maum rhuav nyob ua ntej nej, txhob pub lub maum rhuav nyob ntawm nej ib sab, txhob pub nej, txhob raws maum rhuav qab na. Yog nej txav kom deb ces txav kom deb kiag xwb na. Tsis txhob nyob ze ze maum rhuav. Maum rhuav tsis yog ib yam khoom qhov tias luag lub loj loj luag tsis tshua pom ne. Thaum luag pom yus ces lig lawm thiab lauj. Los tsis yog li koj raws lub maum rhuav ne, koj raws lub maum rhuav ne, muaj npa nham tom tej tod luv nyob koj tsis pom ne. Nej puas tau pom cov neeg ruam es nyob hauv nruab nrab lub maum rhuav, es ib nyuag ua li cas yog tus tsav luv maum rhuav no nyob nram pob tw no tsis pom ces nws teb tsoo koj lub mus tsoo lub pem taub hau ces muab koj ua ib daim sandwich xwb. Nco ntsoov os kwv tij na, txoj kev tsav luv tsis yog ib txoj kev es koj saib tsis muaj raug qhov muag, saib tsis muaj nuj nqes os. Tib neeg phav phav tug tuag rau txoj kev tsav luv tsis xyuam xim xwb na. Qhov no mas kuv tsis hais rau feem es hau dej hau cawv es mus ua luv ya qab ke mus tsoo ub tsoo no. Kuv hais meej pem li no es yus tsis xyuam xim es yus saib lub maum rhuav tsis muaj nuj nqes los tsis yog yus tsis ntse na, es yus pheej tsav ze ze maum rhuav na. Txhob ua li no kwv tij. Hnub no hlob Li Nug daim video no is education video to warn you, to bring awareness to those who capacity is not fully there. Koj tsav luv na kuv qhia nej na, tsav luv mas koj lub hlwb yuav tsum nres tau pem koj taub hau no. Puas tsawg lub luv los txoj kev los koj yuav tsum xoom xaim tau koj pom. Ntawm koj ib sab los koj yuav tsum nco ntsoov muaj puas tsawg lub luv nyob ntawm koj ib sab. Nram koj pob tw los koj ntsia zoo hais tias puas muaj luv los nram pob tw khiav puas ceev. Thaum koj yuav change lane na, thaum koj yuav xa nyas es hloov kab no na, koj yuav tsum siv koj peb daim iav, daim no daim ntawv daim ntawv tig ntsia tom qab. Koj tib qe muag no koj yeej pom koj li no tas, koj teb ntsia ib lwm no xwb ces koj tib qe muag koj yeej paub ua li cas tas na, koj tig nkag los xwb na. Cov lawv ua luv sib sib tsoo no mas qhia nej na, koj yuav mus tsis mus, koj yuav mus tsis mus ces thaum wb ob leeg mus kiag ces sib tsoo ne. Koj tig ntsia kiag tod ces koj mus kiag xwb na, koj txhob tos luag. Yog qheb yog tias txoj kab ntawd los tsis yog txoj kev ntawd muaj kiag ib qho es koj xoom xaim koj pais dhau kiag no koj mus kiag xwb na. Koj txhob tos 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 es koj mam mus, yus yuav mus ces mus kiag xwb na, yus tsis mus ces nyob twj ywm sab xwb. Txoj kev no ces yog txoj kev zoo tiag na, xyuam xim na, ua li kuv hais nej na, nej tsav luv na, saib lub maum rhuav muaj nuj nqes na, yog luag tsoo nej tuag ces luag hais tias accident, tuag tas dawb tas do na. Txuag yus txoj sia, maum rhuav tsis yog ib yam khoom es koj yuav mus twv na, txhob twv maum rhuav na. Yog koj pom lub maum rhuav xa nyas na, koj pom lub maum rhuav xa nyas na, koj txhob, luag xa nyas kiag hais tias yuav los sab xis los dab laug no es koj tam sim tsuj cia rau ceeb kom dhau plaws nws na. No, don't be stupid. Muab 5 second rau nws, 10 second rau nws na, nws xa nyas na, maum rhuav qhia nej na, thaum luag xa nyas lawm na, mas rau qhov tias luag toob kas yuav pauv kab na, ua siab loj siab dav, siab ntev, pub nws thoob qab tso kev rau nws mus kom dhau, nws lub loj loj na, nws yuav tsis zoo li tej luv me es pais nkag ki kis nkag ki kis mus xwb na. Luag xa nyas ces luag yuav tawm txoj kev ntawd los tsis yog luag yuav hloov kev kom haum luag na. Thiab tsis tas li los thaum luag lem sab laug na, muaj ob txoj kab lem sab laug no na, koj luag maum rhuav sab mas sab xis os, koj sab mas yog koj muaj, koj sab mas sab twg tas, tab sis yog koj pom ib lub maum rhuav nyob sab xis es yuav xa nyas lem sab laug na, Koj tso nws, koj thoob qab tso nws lub mus kom dhau tas koj mam mus na. Txawm koj nyob sab laug, txawm koj nyob sab laug los nws lub log nram pob tw yuav los puas xiam ntau, yuav los hais, yuav los noj kab rau koj sab na. Koj tsis txhob cia li mus kiag nrog nws ntawm ib sab no ces ib pliag pob tw nrad los ces los luam koj. Txhob ua neeg es maum rhuav, koj pom lub maum rhuav xam nyas ces koj yuav cia li huam luag ntej lawm. Cov no peb cov neeg tsav maum rhuav peb ntxub nej tshaj plaws na, cov neeg ruam no na. Koj pom lub peb xam nyas ces peb yuav mus ces koj tsuj kiag roj kom huam peb ntej, tsis pub peb nyob tom koj taub hau. Koj tos lub maum rhuav, ua li hais luag hloov kab tag, luag nyob tus tus, luag khiav tus tus luag txoj kab lawm. Thaum no koj yuav ua li cas koj mam ua koj na, koj yuav xam nyas tawm txoj kab ntawd koj mam tsuj roj kom khiav kom deb koj mam ua na. Txhob ua lub sij hawm maum rhuav yuav xam nyas luag pib hloov kab na. Ua tiag os kwv tij os. Xyuam xim, ua siab ntev me ntsis, 10 15 xav kiam xwb, tsis muaj npa nham, koj twv nws na, tib xav kiam xwb koj tsoo maum rhuav teg koj tuag kiag lawm, tib ntsais muag xwb na ho. Kuv yog hlob li Nyug, qhov no kuv tsav maum rhuav tau kaum tawm xyoo no lawm, kuv pom txhij phom txhua lawm lauj. Kuv yuav los qhia nej na, ok. Ua siab ntev rau cov maum rhuav, yus txoj sia cia li ntev. Luag lub loj loj, luag hais luag yuav tau siv sij hawm zam kev rau luag na, koj zam kev xwb na, tsis txhob twv maum rhuav, ok. Ces hnub no hlob li Nyug tuaj tham pem me me no rau nej cov kwv tij, kom nej nkag siab na, ok. Ces nyob zoo rau nej os, be safe out there, ok.